Mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan Allah SWT mengabulkan segala hajat dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah kita akan meneruskan daripada mana kita berhenti daripada minggu yang lepas. Dan kita sedang, minggu lepas kita sudah habis membicarakan tentang hukum syar'i. Hukum syar'i seperti mana kita mengatakan dia terbagi kepada 3 bahagian. Kita ada apa yang dimaksudkan dengan talab, selepas itu apa yang dimaksudkan dengan takhyir, dan akhir sekali apa yang dimaksudkan dengan wada'. Dari talab ini kita mengatakan perintah Allah Subhanahu Wa Taala, dan ia terbagi kepada 2 bahagian, perintah untuk melaksanakan dan perintah untuk tidak melaksanakan. Selepas itu kita membicarakan takhyir, iaitu mubah. Allah Subhanahu Wa Taala memberikan pilihan sama ada kita nak melakukan sesuatu ataupun kita meninggalkannya. Dan akhir sekali adalah hukum wada'. Ini yang kita bicarakan pada pengajian kita yang lepas. Dan hukum wada' ini adalah yakni syarat-syarat yang bersangkut paut dengan kewajipan-kewajipan Allah SWT. Jadi ia juga terbagi kepada 3 bahagian. Kita ada sebab, kita ada syarat, dan kita ada mani'. Maka sebab ini kita mengatakan sebab ini sesuatu hukum. Kenapa ia diwajibkan? Apa ilahnya sesuatu itu diwajibkan ataupun sesuatu itu diharamkan? Kita memberikan misal, yakni misalan sebab wajibnya solat adalah masuknya waktu. Sebab ini wajibnya solat Zuhur misalan adalah waktu zawal. Maka waktu zawal ini adalah sebab wajibnya melaksanakan kewajipan, yakni melaksanakan solat Zuhur. Maka ini adalah yang dimaksudkan dengan sebab. Maka dengan wujudnya hukum. Dengan wujudnya hukum. Selepas itu kita ada syarat. Syarat ini seperti yakni wajib ini kita, daripada syarat sahnya salat adalah kita mengambil wudu. Maka diwajibkan ini kita mengambil wudu sebelum ini kita melakukan salat. Maka melakukan salat syaratnya adalah kita melakukan salat dalam keadaan suci. Maka ini juga kita telah membicarakan pada pengajian kita yang lepas. Kalau sekiranya syarat itu tidak wujud, maka amalan tersebut yang tidak sah. Tetapi kalau syarat itu wujud, tak semestinya kita melakukan amalan itu. Ini yang kita membicarakan seperti mana kita lihat di sini, wa syartu ma yalzamu min adamihi al-adam wa la yalzamu min wujudihi wujudun wala adam. Yani untuk kita melaksanakan solat kita perlu ada wudu. Tetapi bila kita mengambil wudu, tak semestinya kita melakukan, tidak diwajibkan dengannya kita melakukan solat. Tapi bila kita nak melakukan solat, wajib kita mengambil wudu. Akhir sekali adalah mani'. Mani' adalah sesuatu yang penghalang, seperti kita memberikan misal ini haid. Seorang wanita dah masuk waktu misalan dia ada wudu dan sebagainya, akan tetapi datang haid. Maka dengan datangnya haid, maka tidak diwajibkan dia melakukan salat. Jadi sekarang insya-Allah kita akan masuk ini kepada hukum yang kedua. Yang ini hukum yang pertama, penulis mengatakan hukum syar'i. Hukum yang bersangkut paut dengan syarak ataupun syariah. Yang kedua adalah hukum al-adi. Seperti mana kita lihat ini di sini, penulis ini mengatakan wa amma hukmul adi. Wa amma al-hukmul adi fa huwa isbatu rabti baina amrin wa amrin wujudan wa adaman biwasitati at-takarruri ma'a sihhati at-takhallufi wa adami ta'thiri ahadihima fil akharil battata. Yang sekarang ini berkenaan dengan hukum adi. Dia mengatakan dia adalah mengisbatkan sesuatu ikatan di antara satu perkara dengan perkara yang lain. Mengisbatkan sesuatu ikatan bagi satu perkara dengan perkara yang lain. Ini apa misalnya? Kita mengatakan misalan dengan adanya makanan, dengan adanya perbuatan memakan, datangnya kekenyangan. Maka kita mengisbatkan, ni dalam English kita panggil cause and effect. Yakni dengan sebabnya makan, maka datangnya kekenyangan. Jadi kita melakukan isbat ini di sini. Kita mengisbatkan makanan kepada kekenyangan. Dengan adanya makanan, datangnya kekenyangan. Ini adalah misal kita mengatakan isbatu rabti baina amrin wa amrin. Kita mengisbatkan berlakunya satu perkara dengan perkara yang lain, dan ini berdasarkan dengan takarrur. Yang takarrur di sini dia adalah berdasarkan dengan apa kita mengatakan repetition. Dalam bahasa kita panggil apa? Kita panggil ulangan. Bagaimana kita memahami bahawasanya makanan menghilangkan kelaparan? Bagaimana kita mengetahui kalau kita makan kita akan kenyang?
Bagaimana? Sebabnya adalah ulangan. Yang ini kita daripada kecil kita makan. Daripada kecil kita apabila kita lapar kita makan. Dan kita mendapati tiap-tiap kali kita makan, kelaparan itu hilang. Tiap-tiap kali kita makan, kelaparan itu hilang. Maka disebabkan ulangan ini, takarur, dan juga disebabkan experience kita. Kita punya pengalaman dan kita punya penglihatan. Maka kita menghukumkan makanan menghilangkan kelaparan. Ini kita memanggilnya hukum adi. Adi maksudnya dia berdasarkan dengan experience, pengalaman dan juga ulangan. Disebabkan benda kita selalu lihat, kita menghukumkannya. Sebagai misal, api membakar. Maka kita mengatakan apabila adanya api berlaku kebakaran. Apabila adanya api berlaku yang ini kebakaran. Yang ini misalan kalau kita meletakkan, kita tahu yang ini tisu, kita meletakkan tisu yang ini ke dalam api, dia akan terbakar. Bagaimana yang ini kita sampai kepada konklusi ini? Maka disebabkan kita sudah melihatnya, disebabkan kita sudah berlaku yang ini ulangan dan demi ulangan, dan kita melihat dan sebagainya daripada kita kecil hingga ke besar. Maka kita memahami bahawasanya api membakar. Api membakar yang ini kertas. Ini dengan wujudnya api berlakunya kebakaran. Dengan wujudnya api berlakunya kelaparan. Sama juga bila kita haus, kita minum air. Maka dengan kita minum air, dia akan menghilangkan kehausan. Dengan kita minum air, dia akan menghilangkan kehausan. Jadi dia disebabkan ulangan. Dan ini adalah perkara yang pertama. Sebabnya adalah ulangan. Yang kedua adalah wa'adami ta'siri ahadima fil akhar. Dia tidak memberikan kesan. Yakni benda tersebut, bukan benda tersebut yang memberikan kesan. Bukan benda tersebut yang memberikan kesan. Maksudnya, apabila kita mengatakan, apabila saya makan, saya kenyang. Maka, bukan makanan yang memberikan kekenyangan, yang memberikan kesan kekenyangan. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala yang menciptakan kekenyangan. Makanan ini asbab. Makanan ini asbab. Ini yang penulis ini mengatakan, dia tidak ada ta'thir. Makanan ini tidak memberikan kesan kepada kekenyangan. Siapakah yang memberikan kesan kekenyangan apabila makanan itu dimakan? Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Allah yang menciptakan makanan dan Allah yang menciptakan ikatan di antara makanan dengan kekenyangan. Maka Allah menjadikan makanan sebagai sebab mendapatkan kekenyangan. Ini adalah perkara yang kedua. Di sini penulis ini mengatakan, dalam ilmu akidah kita mengatakan, apabila kita membicarakan tentang asbab dan kesan daripada asbab, maka kita mengatakan asbab tidak mempunyai kesan, tidak mempunyai kekuatan. Yang menciptakan segala-galanya adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Allah yang menciptakan sebab dan juga yang menciptakan kesan daripada sebab itu, dan menciptakan ikatan di antara sebab dengan kesannya. Maka boleh saja kita mengatakan satu orang ini makan tapi tak dapat kenyang. Kalau Allah SWT tidak menciptakan kekenyangan, manusia boleh makan sebanyak-banyaknya tetapi tidak akan mendapatkan kekenyangan. Sama juga manusia boleh minum air sebanyak-banyaknya tetapi air tidak dapat menghilangkan kehausan kalau sekiranya Allah SWT berkehendak sedemikian. Itu sebab dikatakan dalam sebuah hadis Nabi SAW mafhumnya, yakni seseorang itu apabila menghadapi sakaratul maut, kalau dia tidak beriman kepada Allah SWT, dia akan berada dalam kehausan yang sangat dahsyat sehinggakan satu lautan air tidak dapat menghilangkan kehausannya. Bagaimana ini satu lautan air tidak dapat menghilangkan kehausannya? Sebab Allah Subhanahu Wa Taala menarik kesan menghilangkan haus daripada air. Jadi bila kita membicarakan tentang hukum adat boleh berubah. Hukum adat, adi ini dalam bahasa kita panggil adatnya. Kenapa yang ini dikenali sebagai adat? Sebab adat benda yang selalu ulang. Jadi hukumul adi, dia adalah sesuatu yang boleh berubah. Yang ini kisah Nabi Ibrahim AS dicampak ke dalam api. Api membakar tetapi Allah mengatakan, Ya nar, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wahai api, jadilah selamat dan sejahtera ke atas Nabi Ibrahim AS. Maka api yang kebiasaannya membakar tidak membakar Nabi Ibrahim AS. Ini dengan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Maka api membakar dengan izin Allah. Air menghilangkan haus dengan izin Allah. Maka Allah yang ini boleh menciptakan asbab tapi boleh menciptakan tidak berkesanan ini kepada asbab. Itu tidak mustahil. Sekarang kita lihat ini kepada bahagian-bahagiannya. Penulis ini mengatakan wa aqsamuhu arba'ah. Yani hukum adi ataupun hukum adat, dan
dia terbagi kepada 4 bahagian. Yang pertama, beliau mengatakan rabtu wujudin biwujudin, yakni kita mengkaitkan sesuatu perkara yang wujud dengan benda yang wujud yang lain. Satu perkara yang wujud dengan benda yang wujud. Seperti apa? Seperti kita melakukan kaitan karabti wujud syiba' biwujudil akal. Kita melakukan kaitan wujudnya kekenyangan dengan wujudnya makanan. Yakni apabila kita makan, kita kenyang. Kedua-duanya wujud. Dengan wujudnya perbuatan memakan, wujudnya kekenyangan. Wujudnya memakan, wujudnya kekenyangan. Maka ini adalah apa kita mengatakan ikatan, yakni di antara memakan makanan dengan mendapatkan kesan kekenyangan selepas yakni memakan makanan itu. Maka ini adalah ikatan sesuatu perkara yang wujud kepada perkara yang wujud yang lain. Ini adalah yang pertama. Yang kedua, karabati adamin bi'adamin. Ini terbalik pula. Yakni kita mengkaitkan satu perkara yang tidak ada dengan perkara yang tidak ada. Seperti apa kita mengkaitkan adamus syiba'i bi'adamil akli. Tidak adanya kekenyangan dengan tidak adanya memakan makanan. Tidak adanya kekenyangan dengan tidak adanya memakan makanan. Yakni maksudnya kita tidak makan, kita tidak mendapatkan kekenyangan. Maka kedua-duanya tidak ada. Yakni kita mengkaitkan dua perkara yang tidak wujud. Dua perkara yang tidak wujud. Tidak wujud kekenyangan dengan tidak wujud memakan makanan. Yakni dia tidak makan makanan apa-apa, maka dia tidak mendapatkan kekenyangan. Ini adalah perkara yang kedua. Yang ketiga, penulis ini mengatakan warabti wujudin bi'adamin. Kita mengkaitkan satu perkara yang wujud dengan perkara yang tidak wujud. Perkara yakni yang wujud dengan perkara yang tidak wujud. Karabati wujudil ju'i bi'adamil akli. Seperti ini kita mengkaitkan wujudnya kelaparan dengan ketiadaan memakan makanan. Yakni wujudnya kelaparan dengan ketiadaan memakan makanan. Jadi kelaparan itu wujud, maka makanan tidak wujud. Maka tidak wujudnya tidak berlakunya kelaparan dengan wujudnya makanan. Tidak berlakunya kelaparan dengan wujudnya makanan. Yakni kelaparan itu tidak wujud disebabkan adanya makanan. Maka di sini kita mengkaitkan sesuatu perkara yang tidak wujud dengan perkara yang wujud. Apakah perkara yang tidak wujud? Kelaparan. Apakah perkara yang wujud? Memakan makanan. Maka dengan memakan makanan, kelaparan tidak wujud. Dengan memakan makanan, kelaparan tidak wujud. Ini yang maksudkan dengan rabtu adamin biwujud. Kita mengkaitkan satu perkara yang tidak ada kepada perkara yang ada. Ini adalah yang keempat. Yang ketiga tadi, mungkin saya terlompat, minta maaf ya. Yang ketiga tadi, sekarang kita lihat ini yang ketiga. Yang ketiga yang ini ya. Tadi saya membicarakan yang keempat. Saya rasa yang ketiga saya terlepas. Yang ketiga, warabtu wujudin bi'adamin. Kita mengkaitkan satu perkara yang wujud dengan perkara yang tidak wujud. Seperti wujudnya kelaparan dengan ketiadaan memakan makanan. Jadi kelaparan itu wujud. Kelaparan itu wujud. Kenapa kelaparan itu wujud? Sebab tidak ada makanan. Kelaparan itu wujud, tidak ada makanan. Maka kelaparan itu wujud dengan tiadanya makanan. Yang keempat terbalik. Kelaparan itu tidak wujud dengan adanya makanan. Jadi saya rasa tidak ada masalah insya-Allah. Jadi ini adalah 4 bahagian bagi ikatan bagi hukum adat ataupun hukum al-adi. Jadi kita lihat ini hukum adat ini ataupun hukum adi, dia boleh berubah. Kenapa? Sebab yang kita mengatakan Allah Subhanahu Wa Taala dia yang menciptakan asbab, dia yang menciptakan kesan daripada asbab, dan dia yang menciptakan ikatan di antara asbab dengan kesannya. Maka ini bila kita membicarakan tentang ilmu sains, ilmu chemistry, fizik, based on experimentation dengan observation, the empirical laws, ini kita mengatakan ini semua ini berdasarkan dengan musyahadah, berdasarkan dengan kita melihat, berdasarkan dengan kita melakukan satu perkara yang ini ulangan, maka kita mendapatkan natijahnya. Maka ini semua adalah hukum adi. Ini adalah hukum adi, dan hukum adi yang ini boleh berubah. Hukum adi yang ini boleh ini berubah. Seperti mana kita mengatakan api biasanya membakar, kita melihat api sentiasa membakar. Tapi kebakaran ini
adalah ciptaan ini Allah Subhanahu Wa Taala, maka api tidak membakar. Apabila Nabi Ibrahim AS dicampakkan ke dalamnya, Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan api untuk tidak membakar. Walaupun kita mengatakan ada ikatan, tetapi ikatan ini boleh berubah. Berbeza dengan hukum akal. Ini yang kita akan bicarakan ini seterusnya. Wa amma hukmul aqli, penulis mengatakan, adapun ini hukum akal, fahuwa isbatu amrin aw nafyuhu min ghairi tawaqqufin ala takarrurin wala wad'i wadi'in. Hukum akal ini kita mengisbatkan satu perkara dengan perkara yang lain, akan tetapi min ghairi tawaqqufin ala takarrurin, akan tetapi dia tidak memerlukan kepada ulangan. Yakni maksudnya isbatnya satu perkara kepada perkara yang lain tanpa kita menyandarkan kepada ulangan. Berbeza dengan hukum adat tadi. Hukum adat kita mengatakan dia berdasarkan kepada ulangan. Yakni kita daripada kecil kita makan makanan, kita dapat kekenyangan. Betul ke tidak? Bila kita tidak makan, kita lapar. Bila adanya kelaparan, ini tidak ada makanan. Adanya makanan, maka kita hilang ini kelaparan. Bagaimana kita sampai kepada natijah ini? Sebab kita sentiasa melakukannya. Bila kita lapar, kita makan. Bila kita lapar, kita makan. Dan sebagainya. Tiap-tiap hari ini kita makan. Maka dia tersebadi dalam diri kita. Yakni makanan menghilangkan kelaparan. Maka ini adalah hukum adi. Dia berdasarkan ini dengan ulangan. Tetapi hukum akal dia tidak memerlukan kepada ini semua. Hukum akal adalah perkara yang sabit dan ia tidak boleh berubah. Ia tidak berdasarkan dengan ulangan dan ia tidak berdasarkan dengan letaknya seseorang akan hukum tersebut. Ia adalah perkara yang sabit pada dirinya. Dia adalah perkara yang sabit pada dirinya, tidak memerlukan kepada ulangan. Kita insya-Allah akan memberikan penulis insya-Allah akan memberikan misal insya-Allah. Beliau mengatakan wa aqsamuhu salasah. Bahagiannya ini terbagi kepada 3 bahagian. Ini yang kita belajar biasa dalam ilmu akidah. 3 bahagian. Apakah 3 bahagian tersebut? Beliau mengatakan al-wujub wal istihala wal jawaz. 3 bahagian ini hukum akal. Pertama sekali adalah wajib al-wujub. Ini adalah wajib akli. Wajib ini dalam segi akal, ini bukan dalam segi syarak. Dalam segi syarak kita telah membicarakan ini sebelum ini. Kita ada wajib, kita ada mandub, kita ada haram, kita ada makruh, kita ada mubah, kita ada sabab, syarat, mani', sahih, batil. Ini semua adalah hukum syarak. Hukum syarak. Yakni sama ada kita bicarakan tentang talab ataupun wada' ataupun takhyir. Sekarang bila kita membicarakan tentang hukum akal, dia terbagi kepada 3 bahagian. Al-wujub wal istihala wal jawaz. Al-wujub ini yang kita maksudkan dengan wajib akli. Istihala kita mengatakan mustahil akli. Jawaz dalam bahasa Melayu biasa kita panggilnya harus dalam segi akal. Jaiz akli. Jadi kita ada wajib, mustahil dengan jaiz ataupun mungkin. Kadang-kadang kita juga menggunakan istilah mungkin, bukan mungkin dalam bahasa Arab. Jadi penulis ini memberikan definisi bagi ketiga-tiga bahagian ini. Beliau mengatakan fal wajibu, yakni wajib dalam hukum akal. Apa maksudnya? Ma la yutasawwaru fil aqli adamu. Apa yang tidak dapat diterima yakni oleh akal ataupun digambarkan oleh akal akan ketiadaannya. Yakni satu perkara yakni tidak boleh kita membayangkan ataupun kita tidak boleh menerima akan ketiadaannya. Yakni ia sentiasa akan berlaku begitu. Yakni ia tidak boleh berlaku sebaliknya. Ia sentiasa wujudnya sedemikian. Maka akal tidak boleh menerima akan ketiadaannya. Maka beliau memberikan yakni misal. Yakni seperti apa? Seperti benda-benda mengambil tempat. Al-jirm. Ini sebagai misal botol ini ya. Ini botol ini adalah satu substance. Yang dalam bahasa English kita panggil substance ataupun matter. This is a matter. Matter takes up space. Ini kita belajar dalam ilmu sains sebagai misal ya. Matter takes up space. Apa maksudnya? Yakni benda ini dia mengambil tempat. Benda ini mengambil tempat. Tiap-tiap benda mengambil tempat. Ini berdasarkan dengan hukum akal. Ini tidak memerlukan yakni kepada kita nak buat eksperimen ataupun yakni bagi kita untuk kita nak observe. Ia sudah difahami begitu. Yakni tiap-tiap benda ataupun tiap-tiap barangan,
tiap-tiap ini benda dan barangan yang ada bentuk padanya akan mengambil tempat. Akan mengambil tempat. Ini secara daruratan. Yang ini maksudnya tak memerlukan kita untuk kita nak merenungkan perkara ini. Dia datang dengan semula jadi. Sekarang kita lihat kepada badan kita misalnya, kita mengambil tempat. Sekarang kalau kita ada kelas, satu classroom, kita biasa akan menanyakan, kelas ini berapa orang boleh masuk? Kalau semua yang ni diri rapat-rapat, agak-agak berapa boleh masuk? Kita mengatakan misalnya 100 orang yang ni boleh masuk. 100 orang. Dan kita tidak boleh menambahkan lagi satu. Kita tidak boleh menambahkan lagi satu. Dan kita yakin ini. Kenapa? Sebab tiap-tiap daripada manusia mengambil tempat. Tiap-tiap daripada badan manusia mengambil tempat. Maka ini kita mengatakan wajib akli. Akal kita tidak boleh membayangkan sesuatu benda tak mengambil tempat. Mustahil. Jadi ini dalam segi daruri, dalam segi semula jadi kita mengatakan tiap-tiap benda yang berbentuk mengambil tempat. Ini adalah dalam segi apa kita mengatakan fahaman semula jadi kita. Daruratan. Begitu juga beliau mengatakan wa imma nadharan. Ini adalah bahagian yang kedua, iaitu sama ada perkara yang kita memerlukan tak memerlukan kita merenungkan ataupun kita memerlukan untuk kita merenungkan. Ini dipanggil nadhari. Nadhari maksudnya kita memerlukan untuk kita merenungkan perkara tersebut baru kita faham. Seperti apa beliau mengatakan kawujubil qidami li maulana jalla wa azza. Yani seperti wajibnya sifat qidam bagi Allah Subhanahu wa taala. Yani apa maksud ini sifat qidam? Qidam ini kita mengatakan Allah Subhanahu wa taala tidak mempunyai permulaan. Allah Subhanahu wa taala tidak mempunyai permulaan. Maka kita mengatakan mustahil Tuhan mempunyai permulaan. Kalau kita membicarakan ini kepada orang yang bukan Islam, yang tidak beriman kepada Tuhan sebagai misal, kita mengatakan God cannot have a beginning. Dia mungkin terfikir, kenapa ya? Dia mungkin tanya kita soalan, why is that so? Kenapa? Kenapa Tuhan tidak boleh ada permulaan? Maka kita pun mengatakan, Tuhan tidak boleh ada permulaan sebab kalau dia ada permulaan, maksudnya dia diciptakan. Dan kalau dia diciptakan, maka dia memerlukan kepada sesuatu yang menciptakannya. Maka dia tidak boleh dari Tuhan. Sebab sesuatu yang diciptakan tidak boleh menjadi pencipta dalam masa yang sama. Sesuatu yang diciptakan tidak boleh menjadi pencipta dalam masa yang sama. Ini memerlukan kepada nazar, memerlukan kepada renungan. Seseorang itu kalau dia tidak memahami masalah ini, kita pertama kali dia dengar dan dia tidak beriman, maka dia memerlukan nak digest sekejap. Betul, dia lihat, oh logik juga dia mengatakan. Misalnya sesuatu perkara yang ada permulaan, betul juga. Yang ni takkan satu perkara yang ni ada permulaan, dia menciptakan dirinya sendiri, sedangkan dia wujudnya selepas ketiadaan. Sebelum itu dia tidak wujud. Maka ada yang mewujudkannya. Maka dia akan menerima ini dahulu. Maka selepas itu dia akan menerima, misalan Tuhan tidak boleh jadi pencipta dan diciptakan dalam masa yang sama. Ini adalah mustahil bagi sifat ketuhanan. Maka dia akan menerimanya. Kalau dia menerima yang ini yang pertama, dia akan menerima yang ini muqaddimah, yang ini yang kedua. Maka Tuhan tidak boleh ada permulaan. Tuhan yang ini tidak boleh ada permulaan. Kalau sekiranya satu orang mengatakan tapi mungkin Tuhan ada banyak Tuhan. Yang ini Tuhan yang pertama ada permulaan. Siapa yang menciptakannya? Yang menciptakannya Tuhan yang kedua. Siapa yang menciptakan Tuhan yang kedua? Tuhan yang ketiga. Siapa yang menciptakan Tuhan yang ketiga? Tuhan yang keempat. Ini kita panggil tasalsul. Dalam ilmu akidah kita mengatakan ini adalah tasalsul. Tasalsul yang maksudnya dia tidak boleh habis. Dia tidak boleh habis. Kalau Tuhan ada permulaan, tidak ada permulaan bagi ketuhanan. Dan ini adalah mustahil. Ini adalah perkara yang mustahil. Maka dengan ini kita panggil ini adalah nadharan. Jadi bila kita mengatakan Allah Subhanahu wa taala daripada sifat wajib bagi Allah adalah sifat qidam, maka ini kita mengatakan wajib akli, akan tetapi dia memerlukan kepada renungan bagi orang yang pertama sekali mendengarnya. Tetapi orang ini kalau kita sudah ini mempelajarinya dan sebagainya, maka tidak ada masalah. Kita memahami dengan mudah ya. Tapi kalau kita membicarakan dengan orang yang tidak beriman, maka kita membicarakan ini dengan menggunakan dalil-dalil seperti mana kita mengatakan bahawasanya tasalsul adalah mustahil. Taib. Jadi ini adalah bahagian yang pertama. Jadi bahagian yang pertama adalah wajib akli. Wajib akli.
dan wajib akli terbagi kepada dua bahagian. Bahagian yang pertama adalah daruri, bahagian yang kedua adalah nadhari. Daruri maksudnya kita dapat memahami dengan mudah. Nadhari memerlukan kepada renungan. Itu saja. Jadi dia memberikan misal memahami dengan mudah seperti apa? Seperti tiap-tiap benda yang berbentuk mengambil tempat. Ini tidak ada masalah. Nadhari seperti memahami tentang sifat kidam bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ini memerlukan renungan sedikit. Dia tak semudah memahami tiap-tiap benda yang berbentuk mengambil tempat. Jadi ini adalah bahagian yang pertama daripada hukum akal. Nampaknya masa pun dah sampai. InsyaAllah ta'ala kita tangguh ini pada minggu yang akan datang. Kita akan membicarakan tentang yang seterusnya, tentang apa yang dimaksudkan dengan mustahil aqli, apa yang dimaksudkan dengan jaiz aqli, insyaAllah ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal du'ana innaka antas samiul alim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wakhtim bi salihati a'malana wa ajrina Allah yakrim. Fa subhana rabbika bil izzati amma yasifun. Salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.